Ja nüüd on see päev käes, kui ma räägin siis teile oma isiklikust hobiautost. No sellest, mis on nagu tänavalegaalne, et millega saab tänaval sõita. Täna käisin üle pika ajad, aga jälle sõitmas. Sõitsin läbi, põhimõtteliselt läbi kesklinna, aga see kõige mugavam tegu ei ole. Aga et teile saaks autot tutvustada ja temast nagu põhjalikumalt rääkida, siis mul on abimehed, kes veel viitsivad mu autot pesta. No tšau, kutid! No tšau! No kuidas on? Saab puhtaks või? Saab. Varsti saab. Saab, jah. No arvasid, et saab puhtaks ühesõnaga, pesen puhtaks seda autot pesula, see ei pesta, sellepärast, et see vajab eri hoolt. Kutid on välja koolitatud, suurem kut muidugi see enam mu autosi väga pesta ei taha, see vaatab kaugele aiast välja. Aga väiksid kutid on veel abimehed, sest et nendel on väike stiimul, et saab äkki kaasa sõita ja käia kaasas ja tehakse sõitu ja sellised nagu huvid on veel olemas, nii et peseme puhtaks, räägime täpsemalt. Tegemist on siis 2003 aasta Nissan 350Z-iga, mis on algselt toodud kunagi kellegi teise poolt üldsegi Ameerikast ja mina sain ta, ei mäletagi, mis aasta see võis olla, see oli 2016-17, ühesõnaga väga-väga ammu juba või see oli võibolla isegi veel varem ja see oli juba siis saadud Eestisse arvele, tal oli peal Kredi turbokit ja mälu järgi mingi 400 hobujõudu. Ta oli päris fun auto, sõitsin taga isegi natuke niimoodi ringi. Ta oli kollast värvi, aga mul üsna ruttu sain ma sellest aru, et sellest hobujõust jääb veidi väheks. Ja see tavaline originaal kollane on selline higav ja siis ma otsisin välja sellise natukene popima värvi. See on siis Sitsiilia yellow Range Roveri pealt oli, jah, just. Ja võtsin ta täiesti pulkadeks. Siia sisse sai tehtud turvakaar. See üleliigne pigimat ja kogu see lisavarustus, mis mind ei huvita. Võtsin ma kaasit ära. Tegin ta sisuliselt 200 kilo kergemaks kui originaalauto. Ja kui see tegelikult on selle kollase värvi all ka carbon body tiivad, nii et küll oli taga, oli mul ka ennem, oli komposiidis taga luuk, aga ma otsustasin, et tänava peal on see raskem luuk, kuhu kohta ma sain siis ka normaalse tiiva kinnitada, on parem. Ja tegelikult oli ka, sest et isegi rajal oli parem sõita, sest taga oli veidikene kaalu vähe. Siin all on... Siit ei näe muidugi, aga siin all on KV Competition ja amordid, kõik neli tükki. Siis mul on NK veljed, mida ma tegelikult tükk aega otsisin, sest et kui te ostate velgi, siis velg tuleb osta kvaliteetne ja teiseks tuleb osta kerge, sellepärast, et mis kasu on sellest hobujõust, kui sa veerevad massid asjad kaasas, näiteks mingid, ma ei tea, ma ei kujuta ette, need veljed kaaluvad äkki mingi 7 kilo tükk, aga sa saad analoogseid replikaid ja mingid velge, mida sa kaaluvad 12 kilo tükk ja iga kilo, mis sa veerevana kaasad asjad on sama hea, kui võtad terve bussid ja sõpru kaasa, nii et see on nüüd esimene asja, mida ma soovitan, veerev ja vedrustatav mass viiga alla. No mis vahe on, eks ju, see on tänavauto. No tegelikult on ta tänavauto küll, aga ta on eluaeg olnud mul selline reklaamprojekt, et kui see auto on kiire, vastupidav, näeb äge välja ja on õiged tükid külles, siis tekib ka teistel usaldus, eks ju, ja nad saavad aru, et ma tegelikult jagan asjadest, aga mulle endale ka meeldib, et ma seda autot olen nii kaua pidanud, et ma teda ära ei rikuks. Ma näitan teile siis kapoti alla ka. Proovin nii näidata, et seda rekknumbrit näha ei näe. Aga põhimõtteliselt on ta siis selline. Ja nüüd ma võin teile siis rääkida, mis probleemid mul olid maantametiga selle autoga. Oli nii, et lähme siia sisse ja siis ma räägin täpsemalt ja näitan näpuga.
kui seest vaadata, siis algselt tundub, et kas siin midagi üldse originaali on, on ju, aga no vaatame siit tagant. Taga on siis see turvakaar, mida ma siis legaliseerisin pool aastat, eelmine aasta. Siis on vahetatud rool. Rool on tegelikult puhtalt turvalisuse pärast vahetatud, sest ma selle originaalrooliga rada sõita ei saa. Seda ei ole võimalik siia minu põlvede vahel ära mahutada. Lisaks originaalautol on istmed, originaalistmed on nii kõrged, et kui ma näiteks tahaksin rada sõita, millega ma siis vahest ikka käin kuskil seal saugal või siis mõne kiirendusvõistlusel, siis istudes koos kiivriga mul on pea laes, aga selle Pride'i korvistme ma paningi selle pärast, et mul oleks normaalne sõiduasend, käed oleks normaalse nurgal. Ja ma ei oleks siin sees nagu nina vasta rooli ja pea laes, et tegelikult on turvalisus kõige olulisem. Ja see auto ei ole minu mõõtudele tehtud algselt, see on pisikse Jaapani mehe jaoks tehtud ja kui sa paned siia normaalse istme ja normaalse rooli, siis ma saan siin väga edukalt hakkama. Ja jalad ja pedaalid on ka normaalse kaugusel. Aga nüüd ma saan rääkida siis sellest saagast, mis mul pool aastat kestis. Ma eelmine aasta mai kuus panin proovi pärast selle auto müüki ja vaatasin, et kas üldse leidub mingi potentsiaalne huviline, et kui ma temaga sõidan, eks ütleme, 1000-2000 kilometrit aastas maksimum, siis proovime, kui keegi leidub, siis müün maha, kui ei leidu, ei müü. Panin kuulutuse mai kuus välja. Läksin ülevaatusele, et teha siis iga aastane ülevaatus kevadel ja siis mõned proovitiirud. Ja ülevaatusel selgus, et eelmine päev, samal päeval, kui ma panin müügikuulutuse, on maantametisse ilmunud siis terve unnik puudusi, selline pikk list, mis takistab selle autole ülevaatuse läbimist. Ja mind saadet sealt minema, et nüüd lähed ja teed selle auto korda. Lähed maantametisse, näitad selle auto ette. Ja siis saad siia ülevaatuse teha. Loomulikult oli seal kirjas sellised asjad nagu, et autol on turvapuur sees, täis maus turvapuur, see takistab siis normaalset ülevaatust. Ja loomulikult on siin ainult turvakaare, selle ma tegin puhtalt selle pärast, et kere oleks jäik. Ja kuna ma sõidan taga siis nagu rada ka hobikorras, siis oleks tore, et kui midagi juhtub, siis mina kui kolme lapse isa oleksin nagu turvalises autos ja minu endaga nagu oleks väiksem võimalus, et midagi juhtub. No sellised asjad on tegelikult elementaarsed, kui sa saad ka kunagi 40 ja pluss on ja siis hakkad sellist asja peale mõtlema, et ei ole nagu lihtsalt lahe lasta külg ees kuskil ja sõbrad vilistavad ja plaksutavad, vaid on ka see oluline, et kui peaks midagi juhtuma, siis sa jääd ellu ja tuled sealt sirge seljaga välja. Ja mis peamine, ära pläristega pauguta sellega tänaval ega paarutega spinni seal kuskil parklates, vaid mine reaalselt kuskile rajale. Meil on Eestis täna tegelikult võimalusi piisavalt. Kui käid autokokkutulekul, käi, okei, aga ära sõida rahva vahel 150-ga ja vilista kummi, nii et see ei ole äge. No, see on esimene märk, et sa oled veel väike ja sa pead veel kasvama. Et see aeg läheb üsna ruttu mööda ja lõpuks sa vaatad ise ka tagasi, et no olid ikka nõme küll. Aga mis ma tahtsin öelda on see, et kui me tuleme tagasi selle jutu juurde, mis oli maantametis, siis ma läksingi siis maantametisse, täitsin ära ümberehituspaberid ja võtsin siis omal selle turvakaare arvele niimoodi passi kirja. Vahetasin ära istmed, panin originaal istmed, originaal rooli ja läksin, ei läinud see nii libedalt, käisin seal mitu korda veel ja sain selle paperi, mis kinnitas, et mu auto on nüüd maante kõlbulik. Läksin ülevaatusele, CO-d asjad olid korras, lõtke polnud. Sain ülevaatuse alles oktoobri kuus, kuigi saaga hakkas mais ja see
see oktoobri kuu oli selline masendav, et mitte ühtegi võidusõitu, mitte ühtegi hobipäeva enam ei olnud ja ma sain taga sõita paar korda tööle koju, et natuke enegi rõõmu tunda oma hobiautost ja panin ta garaasi seisma, nii et nüüd mul on, meil on siis jälle maikuu, mul on autole ülevaatus olemas, mis kehtib muidugi oktoobrini, siis ma pean hakkama selle saaga ja uuesti läbi tegema. Ja ma saan taga sõita terve hooaeg ja proovida ja katsetada teda erinevates tingimustes või siis erinevatel radadel. Aga mis ma veel, ma näitan teile siis, mis selle autoga on siis tehtud ja mis minu jaoks on oluline, et ühel sellise lobi autol oleks olemas. Loomulikult juhib seda auto mootorit Altechi juhtajusesse, minu jaoks täna hetkel kõige parem toode üldse turul. Ja mina ise kasutan siis lisaks sellele, et ta juhib mu mootorit turborõhku, mida ma saan siis muuta siin 4 astet erinevat. See ei muuda ainult turborõhku, vaid see muudab ka seda, et mis moodi see võimsus tuleb ja millise nurgal ja ütleme siis millise agressiivsusega see turborõhk tuleb, et ma saan selle nupuga siis valida ja ringrajal ma ei kasuta kunagi sellist seadet, mis et mul tuleb full boost kohe nagu pedaali puutun, vaid see võimsus kasvab koos pöördega, et see on palju lõbusam tulla siis kurvist välja. Ja teine nupp on selline tore, siin peal on traction control kirjutatud, see on mul 10 astet ja sellega ma saan siis ära määrata, mitu protsenti lubatakse ratast ringi käia tagaratas versus esiratas siis. Ja seda ma saan muidugi määrata, millist ratast ta siis või millised ratteid ta oma vahel võrdleb. Ja kui ma luban tal ainult 5% ringi käia, siis ainult 5% need ringiga käivad. Ja paned sõbrale selle number 10 peale, lööd klapi kinni, ütled, mine sõida. Ja tead, et ta tuleb ühes tükis alati tagasi, et või lased kellegi auto pesulasse viia või mida iganes, eks ju, et teeb väikse tripi A punkti B ja tead, et see auto ei sõida küll kees kuskilt kaldast alla. Sest et autol on ikkagi 650 hobujõudu ja kui sa seda taltsutada ei oska, siis juhtuda võib kõike. Nii et kuigi mul selle autol on, ma kasutan Toyo R88 RF-e. Need on tegelikult väga, väga head nii vihmaga, kuigi see oli üllatus mulle, et see vihmaga üldse peab ja siin tänava peal ka sõita, et ta ei lähe sul sedasi ringi, et ta põleks alla ära, et ta ikka haagib mingi hetk ennast kinni ja sa tunned, et see auto kiirendab ka. Ja siin kolms, mis ma veel tahan rääkida, tagant näitan teile, et mul, et kui rada tahad sõita, siis Nissanil on see kütusepaak on veidi kehva kuju, et üle kardaani ja see kuskil vasak kurvis alati jääb kuivale, siis ma selleks puhuks panin talle Nuki surgetangi, et see on mingi, ma ei mäletaks, oli 3 liitrit äkki, sellest on piisanud ja see töötab väga, väga hästi, see on nüüd pagasnikus ja see põhimõtteliselt on nii, et üks pumpab paagist ette ilma vastusurveta sellesse väiksesse paaki ja siis kaks suuremat pumpavad siis mootorisse ette ja ma panen ta käima, näitan teile siis ka, mis moodi see käib ja mis moodi see auto käivitub ja siis ma näitan teile ka launch kontrollist, launch kontrolli nupust ma ei rääkinud, launch kontroll on siis mul siin, ma aitan selle alla, sellel hetkel põhimõtteliselt on nii, et maksimaalne kaasipedaal või siis segusiibri asend on 30% ja 3000 pööret ja ta hoiab seal ja tekitab väikse turborõhu ja sellest piisab, et hetkega kohalt ära minna. Kui ma startiksin näiteks 4-5000 pöördega, siis ma saaks lihtsalt rehvi suitsu rohkem, aga mitte mingisugust kiirendust. Ma panen ta käima siis. Siin on mul Altechi väike kell, kus ma näen siis erinevaid parameetrid, mootori temperatuuri täpselt, eks ju sisselaske tempi, kütuse segu, siin ma näen ka analoog kellast, originaal kellast, näen ka õlirõhku, nii et ennem kui hakkab paugutama, plärtsutama, siis kindlasti tee mootor soojaks, õli soojaks ja ära kunagi koha peal lihtsalt paaruta
piires, et see on jube äge, et tegelikult ilma koormuseta sellised suured pöörded lõpevad tavaliselt nii, et sul on saaled või siis kepsu polt või midagi läheb, annab järgi, nii et ilma koormuseta suurel pöördel plärtsutamine ka ei ole tore, nii et see jätke amatööridele, professionaalid nii ei tee.